E ciao ensemen! Avant bunamain dus emdas èn ils dis olimpics irs a Fegna, Brasilia. E mesemda proxima vol schon puspè liber cul proxim grond evenimaint a Rio de Janeiro, ils Paralimpics. Quai èn ils dis olimpics per persunas cun impedimaints. Là cumbattan durant diesch dis tranter oter er 24 Svizzers per ina medaglia. Bunas schanzas da gudagnar han là surtut Manuela Schär e Marcel Hug. Els dus toccan numnadamain ils migliers en differentas disciplinas d'atletica leva. Ma cura chi va per stidar fi èn els co ils migliers, ils pumpiers. E per dar anavant lur saveida han els quest'emda envido aint la tschintg e seisavla classa da Trin. Quists uffants nu sun hoz scolars da primara, hoz sun els pumpiers. Els han d'accumplir ün pêr missiuns. Il prüm però imprendan els co reagir sch'els füssan üna jada sulet a chasa e quella arda da sot insü. Precis, restar per la fanestra, clamar üt e dir chi arda. E per sentir ün pa co cha quai es da chaminar tras füm pon els güsta far svess quell'experienza, natüralmaing cun füm artificial chi nu fa don. Creist cha tü est pronta per uschè ün cas d'urgenza, schi vess gnà da dar ün? Cioè, eu cred ch'almain schon del fieu segir. Ins sto ir tar ina fanestra e crir ora agid ed i brischa. Jau gess per la löschte che en la cuschina uschigliö telefonesch jau. Inavant vaja cun privlusas situaziuns cun fö. Per exaimpel ün battafö chi'd es veramaing qua per far fö. Ma scha quel vess dad arder üna jada svess, explodescha'l. Che capita però sch'ün test plain öli tschüffa fö? Stüder quel cun aua, perquai cha aua stüda bain fö, o? Na uschè üna buna idea. Scha quai capita in üna cuschina ingio cha la flomma nu po scappar dà quai gronds dons. Inandret va qua per exaimpel cun üna cuerta speciala chi stüda fö sco quista quia. Il melder as lascha la cuerta fin cha'ls pumpiers vegnan. La seguonda missiun es finida, ma la prosma spetta fingià. Ed era era cool che nus ein adina curri da in post a l'auter ed aschia. Quei ha era plaschiu a mei fetg. Jeu halt uss strensch ed ins sto adina tadlar ed far ed ins sa buc far ina pausa. Bun, sche lura laschains a far els ussa ina posa e turnain pli tard anc ina tar els. Pil mument vegn baitò ina massa en Svizra, ma er en l'entira Europa davart il scumond da purtar burcas. La burca è numnadamain ina vistgadeira chi surtut dunnas muslimas teiran aint, sco quellas co davos. Noua ch'ins vei na vo ple dalla fatscha, ins renconuscha perquei er betg chi chi è sot aint. Ma i vo betg angal per scumandar burcas. Paia vul ins en general scumandar che persunas zuppan la fatscha. Per exempel è durant demonstraziuns, là cuvieran persunas las fatschas per buc vegnir enconuschidas. E quei fuss lu scumandau. Quei vul dir persunas che semuentan en ina tiara cun quei scamond ston sevestir aschia ch'ins vesa la fatscha. Quels ch'ein per in scamond da zuppar la fatscha manegian e seigi impurtont ch'ins vesa tgi che la persuna ei, surtut per esser segirs che ei ella dretga. Per exempel duront ina controlla dalla carta d'identitad ni dil pass, duront controllas da polizia ed egl uffeci civil duront maridar. Co fagess ella lavur dalla polizia pli sempla, sch'els demonstrants astgan buc pli cuvierer la fatscha cun fazzalets? El cass che quels fan donns, stuessen vegnir castigiai, anflassins els pli spert. Las persunas che vulan quest camon manegian è che las dunnas dagl exteriur che portan ina burca hajan pli grondas breigias da s'integrar, restian stedi per sesezzas ed anflan buc contact culla glieud che viva cheu. Vinavon vul ins cun quei scamon evitar che dunnas vegnan sfurzadas da stuer zuppar la fatscha. Ei dat culturas, nua che quei schabegia. Auters ein denton dil meini che quei scamon fagess l'integraziun aunc pli greva. Las dunnas che van dapi onns cullas burcas per las vias enconuschan ei buc auter. Tut tenor sesentessen ellas buc pli bein e massen insumma buc pli avon isch. Ina discussiun che vegn aunc a di in mument. En l'Australia è tot un po pli grond che quatter nocs en Svizra e perquai datti er in'entira massa animals per las pastiras enturn. Meglier detg passa 100 milliuns nursas e vatgas. Quai èn 12 gedas da pli che quai che la Svizra ha abitants. E quels vegnan tiros surtut da chans e da cowboys, uschè sco ch'ins enconuscha quel or dils films. Ma ussa datti anche in ulteriur cumpogn che gida da tirar la biestga. Quei cheu ei il Swagbot, quasi il niev cowboy dall'Australia. Oh che bien, sch'in cowboy vesa quei roboter propi buc. Ed il pli spert sel buc. Denton se lavur sco gidonter dil pur fa el aschi bein sc'in tgaun da pasturs. El sa senza problems ir tras l'aua, i detagls es plaun che si do, aschizun ir tras la boia. L'entschatta saveva ils professurs un buc propi co druvar il swagbot. Cun far differents tests ein constatau ch'el ei buns en catschar muvels da vaccas. E sco quei sa esser magari, sto er el far lavurs ch'ein buc aschi interessantas sco per exempel trer carrettas. Il roboter vegn aunc testaus. Forsa ves'ins al swagbot en in pèr onns etter nus sils praus. Ed ussa turnains enavos tirs scolars da Trin chi ens in visita tirs pumpiers. En è da vurdar che els travaglian sco proxim. Mattas cunter mats in üna challenge. Cuorrer in plir sadellas cun aua scuitir, chi ha la meglra strategia? Chi implischa sco prüm la sadella cun aua davo la chasina? Las mattas dan tot, ils mats eir, vista pari. Chi gudogna? Ils mats han gudagnà ed astgan ir sco prüm pro la prossima staziun. Han las mattas forsa gnü la fossa strategia? Io sa bu forsa havein nus quel bu aschi bien tuccau ni io sa bu. Sche els han pumpau in zic pli plaun ed lu savevan els pli genau tge zila. Giustamaint hai dovrà blera aua per stüder il fö da las chasinas. Che però schi dà massa blera dimena ün'inundaziun. Paraids da lain, üna taila da plastic e satgs da sablun dessan tgnair sü l'aua per chi nu dà quella inundaziun. Ed i para da funcziunar. Temp per rumir sü. Ün di plain missiuns va a finir. Tots d'eiran be fö e flomma. Ed aua natüralmaing. Ed uossa dvaintan tots pumpieras e pumpiers. Jau cred atgnamain betg, per che jeu jeu fa pli gugent insatgei auter. Na, jau vuless schon insatgei insatgei auter vegnir ed quai è forsa in plitost insatgei per ils buobs. Jau cred buc. Na. Jau betg uschè quel che fa cioè che va adina parat ed cioè jau è in che va pli gugent in tec plaun. Ed in oter cul mastregn è astronaut, perche chi sez lavuran betg ingal sen terra e perquei bandunains nus er la terra e giain se al planet Mars. Wow, van quels propi a spass il Mars? Aschia vesi jeu. Aber naturalmein na. Quei ei Hawaii ell'America sin in vulcan. Leu han sis scientists viviu duront in onn in sin l'auter ed in cun l'auter. L'universitad da Hawaii alla NASA, gliez ei la firma che less in di propi termetter carstgauns sil Mars, levan ascheia anflar sch'ina gruppa sa viver in liung temps a sut stretgas a grevas cundiziuns in cun l'auter. Perquei ascheia forsi lu essi il Mars. Al resultat? Ei va. A tuttina han els lu priu plein plascher lur famiglias en bratsch a gudiu in bien toc pizza. Ea, ia crei ch'els astronauts èn ussa propa pronts pi Mars. Oha, i sun aber be pronta pi Mars. Ma schi sun schon ün'eda qua, sche allura saja gist far 'na spassageda. I manetsch uschè 'na pussibladad insomma mincha di. Sche allura vus oters anche 'na bella sera, faschai gartegier e ciao zusammen!